interview. Et donc, est-ce que vous pouvez vous présenter et puis présenter votre dernier livre? Oui. Bah, en fait, je suis Jib, poète, slam-litteur ultramarin. Ultramarin parce que je suis d'un père guadeloupéen, d'une mère réunionnaise malgache et je suis né à Nouméa, en Nouvelle-Calédonie. Donc aujourd'hui, je présente mon recueil, L'écho des conques ultramarines. Et donc, je vais vous donner un extrait directement où je remonte souvent dans la mémoire, comme les conques. Cette fois-ci, ils sont sur les Arawaks. L'ère Arawak. L'ère Arawak est arrivée sans kayak. Il y eut l'ère de la négritude, celle de la similitude. L'Arawak répond au Tomahawk et les Indiens se découvrent le chef. Couder ouvre ses airs et ses airs dans l'air de ses airs, qui ouvre de ses pas la page de nos trépas. Car je ne suis pas seulement en négritude, je poursuis mon chemin comme ma généalogie m'achemine. Transcendance d'ascendance, ma gêne est à loge, il a chemine. J'ai vu des hommes venir sur mes terres, j'ai vu des hommes venir sur mes îles, à servir des hommes sur mes terres, à servir ces hommes sur mes îles. J'ai vu ces hommes couleur ébène, à leur cou des chaînes. Je n'ai même pas pu protester avant d'être décimé. Et j'ai pleuré pour ces hommes, bien des siècles après. J'ai pleuré pour ces hommes qui étaient les miens. J'ai vu le sang couler de mon peuple décimé. J'ai vu des hommes prendre mes terres, j'ai vu ces hommes prendre mes îles. Pour y introduire à ma place des hommes d'une autre race. D'un coup de craie que l'on efface, leur couleur ébène allait remplacer la mienne. Personne ne s'est manifesté lorsque l'on m'a massacré. Personne n'a récriminé lorsque l'on m'a décimé. Mes larmes sont mes mots qu'au bout de mon stylo, je crache mes sanglots dans un bain de sang glauque. On m'appelait Arawak, Caraïbes, Taïnos, Sibonais, Galinas, Arada. On m'appelle Guadeloupéen, Martiniquais, Haïtien, Guyanais, Jamaïcain, Cubain. Car mon sang s'est mêlé avec ceux que l'on enchaînait. Oui, mon sang s'est mêlé avec ces âmes damnées. Plus loin que l'esclavage, on m'a massacré plusieurs fois, en plusieurs endroits. Le monde était parse de mes chairs démembrées et jeté dans leur humanité. Humanité, si je t'attrape! Un jour il viendra et il vous racontera. Celui qui dans mes veines écoute mes déveines, celui qui de ses veines recevra tous mes gènes. Il viendra d'ailleurs, il viendra de partout. Il viendra d'ailleurs pour nous rendre goût à tout. Des rêves insensés de nos destinées. Il sera né comme moi dans une île de peuple autochtone. Il sera dit sauvage, il sera dit indigène, il sera dit minorité visible. Il sera dit. Et quand je pense à l'homme noir, sa douleur s'accentue à la mienne. Homme noir, songe à ma souffrance d'innocence. Pour la réminiscence, il ne peut nier ma souffrance. Celui qui viendra aura la couleur de nos douleurs. Celui qui viendra aura l'alliance de mes souffrances. Celui qui viendra s'appellera Jib. Et il vous vociférera de sa voix viline. Je ne suis pas le nec bamboula qui tambourine à tes oreilles les paroles que tu veux entendre. Le son du tam-tam de ma voix parle de choses que tu ignores. Non pas que tu ne la connaisses pas, mais tu la réfutes. Comme mon moi, mes idées, mon comportement. Dont ne sachant me déchiffrer, tu veux me guider dans l'ombre de ta lumière pour me voir. Et pour m'interpréter avec tes yeux du mensonge voilé d'une hypocrisie bestiale. Car le manguier que tu fixes n'est pas le pommier que tu vois. Jib. Merci beaucoup, Jib.